Patyen ni Consul Jason Bader Pereira nga dakkel nga debate iti kalikagom ni US President Trump nga mangwara iti International Criminal Court. Kuna ni Consul Pereira kasmay sang abogado ti panakabukal nga minti ICC ket agbaling nga problema at independensya iti maysa apagilyan. Ngem dakkel met salak ni detoy manipud kay iti abusado nga lideres ti nasyon. Of course, there are issues as to the creation of the ICC and its operation. Definitely, when we speak of ICC, ada na nga ito nga korte nga mangmanmandar di mesa nga country. So, it's about the independence of a country that is at stake, among others. However, it was created to avoid abuses coming from leaders of various states. But the question is, which will prevail? Our national interest or the interest of the creation of the ICC? So that is a debatable issue that I believe it will never end. Iti agdamag at nagtilinet nga pugante ni Senator Bato de la Rosa kalpasan nga rimuar ti ICC warrant of arrest na ngem patyen ni Duma nga agbaling pabor ken kuana ti kalikagom ni US President Trump nga mangwara ti ICC. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM.